En il num dil Bab e dil Fegl e dil Spert Sogn. Caras soras, cars frars en Cristus, Dieus laschi sez. Cordialmein salidel e beneventel vus tuts tier questa devoziun dalla via della crusch. Dalla Evangeli de nos sogn Gion udin nus che Jesus Cristus ei daventaus per nus sco in garnetsch, croda ella tiara e miera, per ch'el porti biars fretgs. L'Evangeli sogn Gion, capetel 12, verset 24. Sche nus mein cun el ussa el via della crusch, meines el nus sin la via dil garnetsch, sin la via dalla fritgeivladad che meina nus tuts la perpetnadad. Nus lein urar che conceda che mia via della crusch seigi mo buc mo in mument, nua la pietusadad passa sperasvi. Gida nus tuts da buc mo accumpignar tei cun generus patratgs, mobein cun nies cor e cun mintga pass che nus fagein en nossa veta. Liberescha nus dalla tema dalla crusch. Gida nus da buc prender la veta, mobein da dar ella. Sche ti accumpognas nus sin la via dil garnetsch, gida nus da discuvierer la via dalla carezia, la via che dat a nus vera veta, veta en abundonza. Essend che ti piardes nossa veta. Cun quels patratgs dall'introducziun mein nus ella via dalla crusch cun Jesus. Sco pintga informaziun alla tschatta enstagl da cantar la canzun 152 suna igl organist mintga strofa, vus astgeis recitar chiaramein il text dalla Emprema staziun Truar. Truaus senza cuolpa, dils culponts per ils culponts. Nus adurein tei, Segner Jesus Cristus, e benedin tei, pertgei entras tia sontga crusch has ti spindrau il mund. Jesus vegn truaus malgestamein. Tgei ha el fatg? Nus savein, el ha fatg mo dal bien, detg la verdad e viviu la verdad. Vid la crusch cun el, cloma la fuola. Quel ch'ei senza cuolpa disturba, ei mulestus, perquei che nus vertin buc bugen la verdad. Nus stuessen forsa semidar. Tgi ei la cuolpa da sia mort? Nus tuts che untgin la verdad da lezzas uras ed è oz. Perquei va Jesus la via dalla crusch. Tgei ei la via per tei? Jesus, nies frar, innocentamein vegnas ti truaus alla mort. Ti eis ius alla crusch, per che nus vegnien liberai da cuolpa e numberdad. Segner Jesus Cristus, entras tia sontga crusch has ti spindrau il mund. Secunda staziun: Purtar la crusch. Jesus porta la crusch, el va ordavon, el va adina cun nus. Nus adurein tei, Segner Jesus Cristus, e benedin tei, pertgei entras tia sontga crusch has ti spindrau il mund. La via dil pitir entscheiva. La trav vegn tschentada a Jesus sin giuì. El sedosta buc. El porta la crusch sco ils dus malfatschents. En ses priedis veva el detg: Sch'enzatgi vul esser miu giuvnal, sto el snegar sesez, prender la crusch e suandar mei. Quels plaids dalla crusch eran lu ed ein oz dirs. Ins teidla buc bugen els. Jesus porta sia crusch per che nus pudeien purtar la nossa. Jesus, ti es ius ordavon a nus culla crusch sin giuì. Nus engraziein per tiu exempel. Lai buc emblidar che ti eis adina cun nus e portas nus. Segner Jesus Cristus, tras tia sontga crusch has ti spindrau il mund. Tiarza staziun: Curdar. Jesus croda per esser a nus damaneivel cu nus curdein. Nus adurein tei, Segner Jesus Cristus, e benedin tei, pertgei entras tia sontga crusch has ti spindrau il mund. In tgierp maltractau e mudergiau, quei da memia. Il buordi ei memia grevs, la trav smacca. Jesus croda per tiara. Siu curdada ei enzenna da sia solidaritad cun nus cristians. Nus scarpitschein e curdein savens en nossa veta. E gest cu nus curdein fetg afunds, ei Jesus a nus damaneivel. Tras sia carezia e misericordia aulza el nus puspei en pei. Jesus, ti es adina dalla vart dils fleivels. Tia curdada dat a nus curascha e fa ina nova entschatta. Tonscha a nus tiu maun en muments da fleivlezia e disdi e gida nus en pei, cu nus essan steunchels e pudein strusch pli. Segner Jesus Cristus, entras tia sontga crusch has ti spindrau il mund. Quarta staziun. Haver compassiun. Nus adurein tei, Segner Jesus Cristus, e benedin tei. Pertgei Ina mumma pitescha cun siu affon pitescha. Maria ei plein cumpassiun, consternida, tresta va ella la via tras streias stretgas da Jerusalem. Ella vul esser damanaivel da siu fegl. Ella resta fideivla a siu gie da Nazaret e quei tochen sut la crusch. Maria senta era oz il pitir dils carstgauns. Ella vul gidar nus a purtar nossa crusch tochen al liug nua che tut pitir ha ina fin. Jesus, nies frar, Maria ei stada fideivla a ti tochen alla mort. Ella ha purtau cun tei veta e pitir. Gida era nus a star fideivels a ti ed a far la veglia dil Bab, che nus daventeien tes frars e tias soras. Segner Jesus Cristus, entras tia sontga crusch has ti spindrau il mund. Tschunavla staziun Gidar a purtar. Simon da Cirena, el porta la crusch da Jesus, el porta il buordi dil mund. Nus adurein tei, Segner Jesus Cristus, e benedin tei, pertgei entras Vias secruscheschan, la via da Jesus cun la via dil pur Simon. Cun quei ha Simon buc quintau. El ei sin via a casa ed uss duess el purtar la crusch d'in malfatschent? Simon sa buc tgei che quei um ei e chi truaus alla mort. El porta per el la trav. El porta il lenn da veta. Veta per il mund, veta per el sez. Il purtar quei lenn ha midau Simon. Semidein nus po era che nus gidein auters a purtar la crusch? Segner Jesus Cristus, ins ha semplamein sfurzau Simon da gidar tei. L'egliada da Jesus ha tuccau tei en tiu profund. Cu ina crusch tucca nus, regala era a nus tia egliada saluteivla, quella egliada che gida nus ad acceptar e seremetter e che lai sminar nus che quei buordi ei buca la fin. Segner Jesus Cristus, entras tia sontga crusch has ti spindrau il mund. Sisavla staziun Levgiar la miseria. Il piez da Veronica, Quel che regala carezia, retscheiva sez carezia. Nus adurein tei, Segner Jesus Cristus, e benedin tei, pertgei entras tia sontga crusch has ti spindrau il mund. Veronica, ina dunna silla via dalla crusch cun Jesus. La fuola suonda. Jesus, plein marveglias, plein criuadad e gomias. Veronica ha la curascha da bandunar la massa. Ella lava e frestgenta la fatscha clavada da Jesus. Carstgauns sco Veronica drova ei adina. Carstgauns dall'ovra, carstgauns che buc mo vesen la miseria, mobein che levgessen ella. Quels audin in di ils plaids da Jesus. Quei che vus fatg, veis fatg al pli pign da mes frars, quei veis vus fatg a mi. Jesus, nies frar, spitaus e mudergiaus, semudregias ti tras las stretgas streias dil marcau sogn. Mo paucs han la curascha d'assister tei en quell'ura da dolur. Veronica fa ina excepziun. Ella levgescha tias dolurs. Dai a nus la forza da rumper las barrieras da malgiustia ed odi per mitigar empau miserias. Segner Jesus Cristus, entras tia sontga crusch has ti spindrau il mund. Siatavla staziun. Curdar. Jesus croda pervia dalla crudeivladad e direzia da carstgauns. Nus adorein tei, Segner Jesus Cristus, e benedin tei. Pertgei entras Il grev duol dil ingiuri, la brutalitad dils carstgauns, la seit, tut quei smacca affons Jesus. Entuorn entuorn ein aspectaturs marviglius, malsegideivels sco tier in accident. Nua stun jeu? Sun jeu pertscharta ch'jeu sun culponta da quella curdada? Jesus croda, perquei che nus essan savens dirs cun nos concarstgauns. Segner Jesus Cristus, tia curdada astga buc schar nus indifferents. Lai encorscher nus che ti piteschas en nos concarstgauns, sche nus renviain els, fagein gustin dad els ni schein els persuls en lur pitir. Tia curdada muossa co nus savein far ir alla malura auters. Nus rughein per forza e speronza per tut quels che piteschan pervia da pussonza e direzia dils auters. Segner Jesus Cristus, entras tia sontga crusch has ti spindrau il mund. Amen. plonger e lamentar. Dunnas silla via dalla crusch, ni plirar ni lamentar spendra a mund. Nus adurein tei, Segner Jesus Cristus, e benedin tei. Cheu ein ellas, las dunnas ch'ein trestas e commovidas pervia da Jesus, quei um plein dolur. Ellas han els egls plein larmas, mo lur lamentar gida nuot, sch'ellas midan buc tenuta. Nus astgein buc lamentar sur dalla miseria dil mund, sche nus sestentein buc per pasch e giustia. Jesus di era a nus: Buc seigies trests pervia da mei, seigies plitost trests pervia da vusezzi. Jesus Cristus, nies frar, aunc en tia gronda dolur vul ti admonir nus. Buc lamentaschuns drova ei, mobein conversiun. Gida nus a surventscher il schliet tras il bien. Nus duein buc mussar sils auters, mobein entscheiver tier nusezzi. Segner Jesus Cristus, entras tia sontga crusch has ti spindrau il mund. Novavla staziun per tiara. Jesus, curdaus per tiara, in curdau denter ils curdai, damaneivel a nus, a ti, a mi. Nus adorein tei, Segner Jesus Cristus, e benedin tei. Pertgei tras tia sontga crusch has ti spindrau il mund. Il lenn dalla crusch ei grevs. El smacca afuns il Signur. Sut la peisa d'in um plein puccau schai el per tiara. In mantun miseria. El schai cheu sco il frar malemperneivel, renviaus da nus sco la sora sbittada. Mo Jesus resta buc per tiara, el leva en pei. Quei ei la gronda speronza per nus. Era sche nus crudein, astgein nus adina puspei sesalzar. Perquei ch'el ei ius vinavon tochen alla fin, tochen alla mort vid la crusch. Bien Jesus, ti nies frar, ti vas la via per nus e cun nus. Ti eis cun scadin da nus. Gida che nus truein buc quel ch'ei crudaus. Tonscha a quels che han negina forza ed energia pli tiu maun ed aulza els en pei. Segner Jesus Cristus, entras tia sontga crusch has ti spindrau il mund. Dieschavla staziun. Cumprometter. Vergugna buca per il profanau, mobein per ils cors nivs e vits dils profanaders. Nus adorein tei, Segner Jesus Cristus, e benedin tei, pertgei Entras tia sontga crusch has ti spindrau il mund. Sil Calvari, al liug da marteri, vegn Jesus privaus da sia vestgadira, sto era quei esser. Nius vegn Jesus exponius allas egliadas dils presents. Ei dat buc ina pli gronda humiliaziun. Jesus supporta era quei. El ei solidarics culs affons, cun las dunnas che vegnan maltractai e violai. Carstgauns humilieschan in l'auter senza risguard sin la dignitad humana. Nua ei il respect? Segner Jesus Cristus, en vesta a tia davosa humiliaziun patertgein nus vid quels carstgauns che vegnan privai da lur honur, da lur bien num. Nus recumandein a ti era quels che zappetschan la honur e dignitad dad auters. Segner Jesus Cristus, entras tia sontga crusch has ti spindrau il mund. Indigiavla staziun. Enguttar. Jesus sa lai enguttar per che nus saveien esser libers. Nus adorein tei, Segner Jesus Cristus, e benedin tei. Chi sa lai bugen enguttar e ligiar da meinis e pretensiuns dad auters? Jesus ei enguttaus, el ha negina schanza. Denter dus malfatschents ei la veta dil mund enguttada. Jesus penda denter tschiel e tiara. Gest quell'ovra lai daventar nus libers, empermetta speronza. En reverenza sbassein nus il tgau avon la crusch. Jesus crucifigau, tia via dalla crusch va alla fin. Era sche nus savein buc dustar tia seit, fugentar tia anguoscha da mort, lein nus perseverar avon la crusch. Cheu savein nus vegnir pertscharts che ti has priu sin tei peina e tortura per liberar nus da tuts latschs e sforzs. Segner Jesus Cristus, entras tia sontga crusch has ti spindrau il mund. Dudischavla staziun. Carezar. Aschizun carezia Dieus il mund. El pren la mort sin sesez per regalar a nus da sia veta. Nus adurein tei, Segner Jesus Cristus, e benedin tei. Carezia fa habels per il nunpusseivel. Sche quei ei gia aschia tier il carstgaun, con dapli lu tier Diu? El ha tschercau plein carezia ils carstgauns. Els ein stai malengraziaivels, han rendiu mal per bien. Cheu fa el ina davosa emprova. El tarmetta siu fegl el mund e Jesus muossa a nus il Bab. El perduna, medeghescha, mira vid la crusch, daventa il sem salin che sappi crescher veta per nus. Quei di la crusch a nus. Bab en tschiel, nus stein avon la crusch da tiu Fegl carezau. Ella ei segn da tia carezia infinita che seregala senza calar. Ei dat buc ina pli gronda carezia che da dar la veta per ses amitgs. Nus engraziein a ti. Tredischavla staziun. Crer. Carstgauns sut la crusch, lur cardientscha fa mal. Ei quei nies Diu? Nus adurein tei, Segner Jesus Cristus, e benedin tei, pertgei entras tia sontga crusch La crusch ei simbol per la cardientscha che fa mal. Ord che dat dalla crusch e tuttina meina buc in'autra via sper la via da nies Signur vi. Nus astgein denton star sut la crusch e dir: Il lungatg da pussonza e brutalitad ha buc il davos plaid. Cardientscha ei dumandada. Ina cardientscha sco Abraham, sco Maria e tons auters umens e tontas autras dunnas ch'ein i ordavon a nus han viviu. Crer ei enqualga grev. La crusch da Jesus meina a vera veta. Segner Jesus Cristus, tia mort vid la crusch metta nus mintgaton sin l'emprova. Regala a nus adina puspei forza da crer che la crusch ei buc il davos. Assista ils carstgauns che han difficultads da crer cun tia forza. Quittordischavla staziun. Sperar. Carstgauns sper sia fossa. Duront ch'els enqueran speronza eis el gia cheu. Nus adurein tei, Segner Jesus Cristus, e benedin tei. Pil ver, ei drova ferma speronza per saver dir alla fin dalla via dalla crusch. La dolur, l'anguoscha, il pitir, quei ei buc la fin. La damaun da Pastgas muossa Jesus che sia via dolorusa ei buc stau ina via tschocca. Maria Madleina ed ils giuvnals astgan sentir: Jesus viva. El ha victorisau sur dalla mort. El dosta ei il crap da nossas fossas. Tras la via dalla crusch da Jesus daventa nossa via humana ina via da spindrament. Segner Jesus Cristus, sperar en tei mida scadina crusch da nossa veta. Tras tia via dalla crusch has ti dumignau nossas cruschs. Nus engraziein per tia lavada che dat a nus la speronza che ti dostas era in di il crap da nossa fossa. La canzun finala, mo la mia lungatg. Maleal. ലോകത്തിലാഞ്ഞു വീശി സത്യമാം നാഗത്തിൻ ദിവ്യകാന്തി സ്നേഹം തിരഞ്ഞിറങ്ങി പാവന സ്നേഹപ്രകാശതാരം നിന്ദിച്ചു മർത്യനാ സ്നേഹത്തിടമ്പിനെ നിർദ്ധയം ക്രൂശിലേറ്റി നന്ദിയില്ലാത്തവർ ചിന്തയില്ലാത്തവർ നാഥാ പൊറുക്കേണമേ. നിൻ പീഡയോർത്തോർത്തു കണ്ണീരൊഴുക്കുവാൻ നൽകേണമേ നിൻ വരങ്ങൾ. നിൻ പീഡയോർത്തോർത്തു കണ്ണീരൊഴുക്കുവാൻ നൽകേണമേ നിൻ വരങ്ങൾ. Oraziun finala, lein urar. Segner Jesus Cristus, nus essen alla fin da nossa meditaziun. La via dalla crusch da Jesus ensiara era las cruschs da nossa veta. Quella via ei actuala per tei, per mei, per tut la carstgaunadad. Ella ei agid e speronza per tut quels che piteschan. Via dalla crusch ei via dil salit. Segner Jesus Cristus, ti eis ius ordavon a nus la via dalla crusch. Ti vul dir a nus che suenter mintga venderdi sogn dat ei paschas. Lai capir nus che tut pitir, gie perfin la mort, cuntegn il segn da veta. Gida nus a scuvierer el pitir, ella crusch ils radis dil sulegl pasqual. Persuenter rugain nus entras Jesus Cristus, nies Signur. Benedicziun finala. Il Segner cun vus. Benedius seigi il num dil Segner. Nies agid ei en il num dil Segner. Dieus il Tutpussent benedisci vus, il Bab ed il Fegl ed il Spert Sogn. Cars presents, jeu vi a vus tuts tut bien, en special in bien engraziament a nossa liturgia da gruppa per la preparaziun dils devoziun da Via della Crusch, per il temps, per la preparaziuns per la breigia. Gie grazie fetg, organist Marcel, Calustra, Manuel, a vus tuts presents. Stei sauns ed ina biala sera. Mei en la paisch cun vus.